Bonsoir et puis bienvenue pour cette nouvelle lecture en direct de ce recueil, Une éternité provisoire, qui vient de paraître aux éditions Unicité. Alors je ne vais pas le lire en entier, mais je vais en lire un certain nombre de poèmes en allant dans l'ordre chronologique, enfin chronologique du recueil, parce que les poèmes ne sont pas forcément classés de façon chronologique. Mais je ne les lirai pas tous, évidemment. J'écris, premier poème du recueil. J'écris pour la liberté de dire et contre la facilité de la pensée qui se rassure. J'écris pour un murmure dans le tumulte organisé, pour un rêve plus ou moins lucide, pour ne pas me tromper de monde, pour ne pas me tromper de vie, pour l'idéal entrevu. J'écris pour la beauté des choses, pour livrer les fissures et creuser le sillon, en espérant m'être fidèle et que l'enfance est éternelle. Je finirai peut-être un jour seul sur un banc à regarder la mer, malgré les mouettes toujours imbéciles, qui ne comprennent rien. Je crois que tous mes rêves devenus impossibles seront simplement à léguer aux gamins, qui n'en voudront pas, et s'en construiront d'autres en tout point identiques. La nouveauté n'est rien qu'éternel recyclage et rejet systémique parfois. Alors j'aurai le temps et plus grand-chose à faire, et je repenserai à tous ceux qui m'ont fait, à celles qui ont compté, qui ne le savaient pas, ou bien qui le savaient. Je finirai peut-être par combler le silence d'histoires singulières que je m'inventerai pour oublier la mer qui emporte, implacable, d'autres rêves flottants, toujours un peu fragiles, comme le sont nos vies. Je voudrais toucher le contour de mes rêves, comme on le fait parfois, mais difficilement, de lèvres aimées dans le jour finissant. Comment délimiter le désir d'un instant? J'aimerais par moments juste les attraper, les prolonger aussi, ou connaître un peu mieux ce qu'ils malaxent à leur manière de la notion du temps. Je voudrais toucher le contour de mes rêves, qui savent au matin se laisser oublier tant qu'ils reviennent. Rien n'est désespéré. Un jour ils s'enfuiront, je fuirai avec eux, je ne le saurai pas. À travers la fenêtre, je vois en un instant la rivière en salpêtre et la terre en chien-dent. Puis je m'enfuis d'un coup en l'ouvrant jusqu'au bout de quelques univers. Vraiment, c'est pas si grand. Était-ce la rivière ou mon réveil brumeux qui remplit les mystères d'un air trop audacieux? Je crois, pour le savoir, je ne donnerai rien, même pas l'univers. Mon cœur, à la rigueur, selon le cours du temps. Traversant la fenêtre, en jetant mes brouillons, j'y gagnerai peut-être un peu moins de bouillon, si je devais le boire, pour mieux ne pas y croire, me noyant dans le verre, avec mes hypothèques sur le discernement. Mais ne discernant pas la trace de mes pas, je chercherai l'amour, comme on le fait toujours. Ce sera sur le fil d'une chanson d'avril où le printemps est faux. Parfois, on se tutoie avant de se parler. Un jour on perd, on passe, en éclusant l'espace d'une bribe d'audace et quelques ambitions. J'oublierai ma fenêtre en tentant d'éviter les rêves au rabais. J'irai à travers les forêts retrouver la fontaine. Y croisant des reflets, m'étonnant d'un visage, je me retournerai, je reviendrai du large. J'aurai l'éternité, le temps d'une journée ou moins, mais peu importe. Alors, nous irons dans les champs, intime lieu commun. Le moment opportun ne demeure qu'à peine, les moments importants trop vite s'évaporent, mais le pied dans la porte, je les rattraperai, le temps de la balade. Et puis, dans ma tendre escapade, je serai rajeuni. J'aurai encore envie de vélos dans les airs, de ruisseaux infinis et de pauses champêtres. En fait, il n'y aura ni chien-dent ni salpêtre, mais juste une fenêtre, et moi, peut-être.
Quelque chose m'échappe lorsque je m'enfuis, quand le temps se dilue et qu'il rebat les cartes, qu'il ne subsiste rien des mots qui se formaient au moment de l'envol. Quelque chose de moi, mes perceptions sans doute, mes torrents intérieurs, domptés ou débordants, sont décalés d'un coup. Tout se rassemble alors, et la vie s'évapore momentanément. J'en ai écrit des livres dans cet espace-temps. Fille ou garçon, il sera le plus beau du monde, parce qu'il illuminera l'éternité d'une seconde. Elle sera reine ou avocate, mécanicienne ou acrobate, éclaireuse de mappemonde ou générale de cinéma. Tu feras des rêves plus grands que la colline des enfants, et tu les réaliseras. Je te lirai des histoires en écoutant tes silences. Toi qui sauras vivre au présent, tu m'apprendras la simple chance d'être là. Il sera danseur, musicien ou poète comme papa. Il deviendra peut-être artiste ou acrobate ou alpiniste, cultivateur de chocolat, dessinateur ou bien dentiste. Même si tu aimes le sport, je ne t'en voudrais pas vraiment. C'est l'influence de maman. Vous ferez du basket ensemble et je compterai les paniers. Mais si jamais tu me ressembles, tu les mettras à côté. Et peut-être, si ça se trouve, qu'il ira au musée du Louvre les jours où il fera soleil, ou qu'elle aimera les groseilles. Tu vois, tu ressemblais à ça. Si maman te fait des misères, viens dans les jupes de ton père. Et plus tard, quand tu seras grande, on votera François Hollande, même s'il ne se présente pas. En cas de problème à l'école, mon pacifisme en souffrira, mais il n'en aura pas deux fois. Si elle a des idées bizarres, qu'on ne lui gâche pas ses rêves, qu'elle continue à y croire. Nous serons champions en bêtises, nous nous en apprendrons aussi. Je te chanterai des chansons, pas bien, mais tu feras semblant, en ajustant tes vocalises, de les aimer sans condition. Si elle aime les papillons, j'en dessinerai de nouveau, mais en cas de cœur d'artichaut, afin de se méfier très tôt des pelles des petits garçons, je lui dirai l'utilité de savoir manier le râteau. Vois la beauté en toute chose, et ne réduis pas ton sourire. Si plus tard, c'est ta vigilance qui sauvera ce qui peut l'être de la société des fâcheux, rien n'aura plus d'importance que le bonheur dans tes yeux. Je porte un rêve en moi dont je ne dirai rien. Je ne suis pas le seul à m'étonner des rêves quand personne n'y croit. Ils passent le chemin à la débroussailleuse. Tout semble dégagé. L'horizon, même à peine, ça reste l'horizon. L'existence en résulte sans doute. Ce que nous en faisons, nous le devons aux rêves qui ne servent à rien qu'à ouvrir le chemin. Pour un air de guitare que l'on joue sous la lune, je balayerai l'écume qui enferme et sépare. J'échangerai le toc d'un rebelle en carton contre un vieux morceau rock et quelques illusions. Je me ferai rebelle à l'écorce des brumes pour un ami fidèle et 2 ou 3 chansons. Nous nous réfugierons dans une boule à neige. Parfois ça fait du bien quand le monde est petit. Nous abandonnerons nos pudeurs solitaires en soulageant nos vies, ensemble et 3 fois rien. Je veux bien le bonheur s'il n'est qu'à ce prix. Dans notre boule à neige, nous aimerons l'hiver qui ne donne pas froid, qui ne fait pas un bruit. Nous nous réfugierons dans une boule à neige en agitant nos rêves, en y croyant aussi. Et nous décollerons simplement de la terre en savourant la nuit. L'illusion sera brève près de la tour Eiffel quand l'enfance est ici. Dans notre boule à neige, nous aimerons l'hiver qui ne donne pas froid, qui ne fait pas un bruit. Et nous nous blottirons dans cette boule à neige, tout près du Moulin Rouge. Sacré cœur, nous aussi, de nous être laissés emporter par la vie qui connaît le mystère de l'univers qui bouge, qu'on serre dans la main pour s'en aller sans bruit. Nos ombres qui s'accordent et le rivage au loin, notre vie sur 6 cordes que nous joue ce gamin. La force de l'élan des débuts enflammés
tout ce qu'on laisse en plan pour un mot murmuré. Et ce jour de soleil, comme un cliché témoin, une botte de foin, le pays des merveilles. Le banal qui s'enchante et ce qui nous transperce à mesure qu'on s'absente d'un quotidien qui blesse. À l'orée du chemin, sans rien connaître encore des secrets de l'aurore, ni de l'air de demain, que ça dure ou pas, c'est éternel, tu verras. Les fleurs ne sont que dans les noms faussement sympathiques de ces résidences trop blêmes qui sentent l'encaustique. La voix haut perchée pour parler à ceux qui végètent à l'écart du monde dont il ne leur reste que la télévision pour le refléter vaguement. Il faut manger comme les poules et les prisonniers. À 18 heures, à peine dépassé. Pour s'occuper, compter sur sa vie intérieure, imaginer un autre ailleurs, et espérer que le temps passe un peu moins lentement. Avant, ils se sentaient, ils se savaient vivants. Ici, l'horizon est la nuit qui les engloutira, qui commence déjà. Si la carcasse a du mal, le cœur est sauf et saigne à en crever. Parfois, ils se demandent s'ils sont vraiment là, quand, dans les voix artificielles, faussement enjouées, ils perçoivent la lassitude mécanique des employés de la maison Fleur, dans le silence définitif des abandons plus ou moins obligés. Un jour, je te dirai qu'on t'a aimé très tôt, bien avant que tu viennes, avant les premiers mots. Un jour, je te dirai qu'avant que tu chantonnes, j'en faisais des tonnes à t'attendre déjà. Un jour, je te dirai que tout avait changé dès l'instant qu'on a su que tu arriverais, que tu déplacerais notre centre de gravité. Je te dirai que rien n'altérera ce lien qui s'arrimait déjà. Si j'en faisais des tonnes, ce n'était pas assez. Un jour, je te dirai que pour toute ma vie, même très au-delà, je veillerai sur toi, où que tu sois, d'où que je sois, car rien n'est vraiment sûr à part toi. Quand le ciel tombera sur nos têtes, que la fête sera finie depuis belle lurette, il ne restera presque rien, quelques mots d'un refrain, d'une chanson d'amour d'un jour. Quand un mot blessera le chemin, que tout sonnera faux dans ce qu'on pensait ce matin, il ne restera plus grand-chose, des pétales de rose d'une chanson d'amour d'un jour. Quand l'hiver sera là pour longtemps et qu'on se blottira contre ce qu'on rêvait avant, il ne restera que nos yeux pour pleurer plus qu'un peu une chanson d'amour d'un jour. Quand nous nous confierons au silence, que rien ne tournera rond, ni les mots, ni la vie, ni l'absence, il restera l'envie d'écrire en une nuit une chanson d'amour d'un jour. Quand il ne reste rien, il subsiste les mots, ne pouvant pas toujours grand-chose, tentant d'apprivoiser parfois la réalité irréelle et le ciel par-dessus les toits, au paradoxe éternel, dans le tumulte de soi. Un poème en écho au poème Jeunesse d'André Chédid. Il faudra s'élancer dans un élan plus doux et ne rien dégrader par les mots, dans les mots, pas même soi-même. Tant d'ombres éclaircies, tant d'autres recréées. Si nous savons encore pleurer, nous saurons saisir aussi le monde, sentir ses pulsations, avoir pour utopie que le fatras ne mène jamais au fracas, rêver encore, rêver surtout, quel que soit le moment, et ne pas rejeter l'inutile, le vent, à l'échelle du monde, la jeunesse partie, refuser de croire au plus profond des songes, à ce qui n'est rien qu'un magnifique mensonge. On est ici, là-bas, ailleurs, partout, perdu. On n'était pas là pour ça, on n'avait rien prévu.
rien pris, compris, rien mis de nos bonheurs au revers de nos vies. On craignait l'inconnu, si fort, si dru, qu'encore on crut à tort que ce n'était que rien, presque rien ou pas loin. Pas là pour ça, certain, plus là pour ça, pour un éclat reçu, pour un baiser perdu. On ne veut plus pareil, on ne sait plus ce qui n'est pas pareil dans ce nouveau réveil, où les dangers sont à côté, mais là, ils sont parfois en nous, on se méfie partout. Gardons quand même l'envie d'avoir au fond la chaleur et la joie, et le feu et la vie, l'espoir des mains qu'on tend, qu'on prend, des bras pour enlacer toujours, ça reviendra un jour. Tu seras ma princesse, mais aussi mon chevalier, ma fille, car il n'y a pas de raison. Tu auras tes audaces, tes envies, tes goûts, quoi que j'en dise, et tu suivras tes chemins. J'inventerai des solutions à tous tes petits soucis. Pour les gros, je prendrai ta main. Et nous les enverrons si loin, ta mère et moi, que jamais plus ils ne donneront de chagrin. En tout cas, nous ferons au mieux, même si tu ne le sais pas, pour protéger tes illusions. Si tu aimes les sports de brutes, où quelques abrutis s'insultent, il faudra bien que je m'y fasse. Je t'espérerai délicate sur cette terre bien trop plate, où tes chutes me feront mal. Chaque fois qu'en viendra décembre, le Père Noël pourra descendre, tu ne le verras jamais. Car il aura mis, je le sais, de la poussière d'étoiles sur tes rêves ensoleillés. On entend que l'enfance passe, je n'y ai jamais vraiment cru. Quand tu le voudras, on en parle. Entre le cœur et la raison, je ne ferai plus attention, tu chasseras le superflu. Dans ta maison de poupée, si tu le veux, tu pourras loger quelques petits soldats. Alors ils s'y reposeront de leurs batailles harassantes dans tes rires en chocolat. Tu mettras du rose, du jaune, du bleu, toutes les couleurs si tu veux, qui ne t'enfermeront pas. Nous tenterons de te transmettre l'essentielle liberté d'être, car c'est la vie qui te fera. Tout ramène à un quai, au baiser sous la pluie, au conte des étoiles, en plein cœur de la nuit. Tout ramène au chagrin de la fin des mois d'août. Tout ramène, après tout, au quotidien. Tout ramène aux histoires. Il était une fois, et puis, mais ce n'est pas si mal de rêver un demain banal. Je veux que rien n'empêche rien, des sentiments souvent provisoires, ni des belles histoires dans les rêves sereins. Je veux que rien n'empêche rien, ni les ombres, ni les creux, ni ce qui touche, ni ce que cachent les baisers presque sur la bouche, ni les songes semblant si loin, et que la vie soit ouverte à la possibilité d'un frisson, qui s'évapore seulement après avoir fait son chemin. Je veux que tout soit dit quand les regards s'en mêlent, et réconcilier le réel avec les espoirs de la nuit, que les doutes soient dissipés, comme nous, quand nous avions l'âge, puissions-nous avoir le courage de ne pas les affronter. Hier et demain, le jour et la nuit, le chant des rivières, les petits bonheurs et les grands aussi, les boules au cœur et sa part sensible, le trot de prudence, le chant des possibles et les fleurs des prés, les gouttes de pluie et l'instant d'après, les heures qui passent et le brouhaha des incertitudes, les journées trop grises, les obligations, les passions filantes et quelques attentes et quelques méprises dans nos enthousiasmes, à mieux niveler le cœur dans l'espace et le quotidien, ce que fait le poids de nos habitudes et les refrains doux sur nos infortunes, le moment des choix et les discordances, le temps d'une danse infinie dans ces moments-là, ça s'enfuit. Jardin public. Des jeux de ballon, des parents qui courent après leurs enfants, qui rigolent et caracolent vers les fontaines, y trempant le bout de leurs doigts, rêvant au bateau et peut-être un peu aux sirènes déjà. Des amoureux qui se bécotent sur ces bancs depuis tant d'années, parfois quelqu'un qui tricote, bientôt la saison des bonnets. Il y a des rêves qui volent, c'est le propre de ces jardins où les désespoirs sont polis. Des lectrices sur des serviettes qui se trouvent bien loin de nous, et un homme chic qui s'apprête pour son premier rendez-vous.
Il y a des bonbons qui collent alors que passe un souvenir et qu'ils fondront conjointement. Des affairistes affairés, absorbés par leur téléphone, fabulistes affabulés par l'estime de leur personne. Il fait beau depuis quelques jours, le marchand de glace est content, et ceux qui rêvent de l'amour continueront leur mal aux dents. Il y a pour chaque horizon des repères imaginaires, et puis il y a moi, un con qui court. Sur nos écrans, souvent, il arrive de voir des images d'un temps désormais révolu de façon plus ou moins provisoire, où l'on pouvait encore oublier la force qu'un quotidien banal donnait à nos vies dont le minuscule construisait nos chemins et colmatait les brèches de notre vie d'avant. À nous serrer la main lorsque l'on se salue, à nous féliciter avec une accolade, à refaire le monde ensemble dans un rade, nous enlacer encore dans la douceur d'un soir, et puis recommencer dans le temps accessoire de notre vie d'avant. Inventer des soleils dans des yeux entr'ouverts, croire en l'éternité de notre liberté où tout allait de soi. Nous nous illusionnions, mais ça faisait du bien. Maintenant nous savons. Et si nous demandons l'impossible, c'est de retrouver les possibles de notre vie d'avant. Les nénuphars pleurent, les nénufleurs parlent, et j'écume les jours. Il y a tant d'inconnus, mais pas d'inconnus qui passent. Ce sont les inconnus du temps. Avec lui, tout s'efface, les inconnus aussi, on le savait déjà. Et c'est moins palpitant que n'importe quoi, les ravins d'enfer près de soi. À la pêche des cœurs, comment aller ? Ce serait trop de douleur, le coco ne s'est pas envolé, il prend comme un lasso. Au joyeux boucher, j'en appelle, passer le virus à la truelle pour le voir déserter. Je vendrai le mouron au marchand de canons, ou je le jetterai pour ne plus y penser. Dans le monde idéal d'un nouveau quotidien, au chômage, mais vivant, systématiquement, nous oublierons les emmerdements. Ce poème fait partie d'une anthologie autour de Boris Vian, qui vient de paraître. Il y a pas mal de choses de Boris Vian qui étaient glissées dedans. Que la vie soit ce ballon d'espoir lancé, parfois se perdant où l'on ne voit plus rien, qui apparaît soudain sans raison apparente, sans être autorisé, et que tout soit vivant comme volé au vent, avant que soit vendue la valeur de l'argent. Que le bonheur s'accroche, que la beauté persiste, loin des haines recuites par les réseaux soucieux de crachats et de boue. Ceux pour qui le futur devient une hypothèse savent bien la valeur de l'instant. Sachons goûter le vent et la banalité du quotidien qui file de nos joies provisoires qu'on ne soupçonnait pas, avant qu'elles s'échappent de la parenthèse. Prêtons-nous la joue et chantons ensemble le bonheur d'être là. Le poème qui suit s'intitule « Écho d'amis ». Ça raconte une promenade entre amis, mais j'ai caché beaucoup d'homonymes, 40 homonymes, plus ou moins. Ce sont des sons, et derrière ces sons, ça évoque des prénoms. C'est pas toujours de très bon goût. Par exemple, elle a quitté Michel parce qu'il picolit. Michel Piccoli. Voilà le principe du poème que je vous dis maintenant. Il y en a 40. Je ne sais pas si vous allez les trouver, les 40, mais il y en a 40 en tout. Gustave a bien du malheur, mais Johnny se fait à l'idée et se met à traîner, comme Charles, qui l'attend. Gustave lui dit souvent « Assieds-toi, Charles, et lis ». Mais Charles aime le foot où Gustave s'ennuie. Quand ils jouent entre amis, chacun a sa méthode. En observant, Émilie marche, Marianne et Denis courent. En transpirant, Alain sent fort, et David tombe, un peu douillé. Gustave ne fait rien, juste engoncé dans sa déprime que personne ne voit. Et seul Bobby la pointe. À un moment donné, Charles met au défi cette bande d'amis. Vous n'êtes pas capable de marquer de dos. Lionel dit « j'ose pas ». Mais Philippe le fait. Gustave essaie, il y arrive, c'est bizarre et c'est rare, il sourit comme rarement, petit répit dans sa dérive. Soudain un cri « Bravo !» Nelson, moins fort ! Et c'est Bobby. Tom, qui voudrait du poisson, propose d'aller pêcher, mais ne connaît pas bien. Alain dit qu'il y a des barrières. Céline ne sait pas trop, elle cause à Simon, qui s'écrie « Vous voulez ?» David répond « Bah oui !» Et c'est parti. Tous se mettent d'accord pour demain. Le lieu, Claude Lemel, car il en connaît un. Le lendemain matin, la canne sur le dos, parvenant à l'étang, rigolard, insouciant, il s'assoit. C'est Thierry qui a défié la pêche. Bientôt sa mort, ça y est.
Anne pêche un brochet. Puis Éric, c'est extraordinaire, voit passer, rarissime, une anguille un thon. S'attardant sur l'anguille, laisse filer le thon. Pierre, qui a tout vu, s'enthousiasme d'un coup. Pour l'anguille, c'est par où? C'est alors que John biaise, mais ne sait pas du tout. Le temps passe, il faudrait peut-être bien manger. Béatrice à la dalle. Michel sort le Ricard, c'est tout ce qu'il a pris. Et Jean-Claude est bourré. Alors Gustave dit « Fini la pause, allons donc au village ». Le chemin est étroit, alors il s'en amuse. Gérard crie 2 par 2, évitez les écluses. Se mettant en chemin, Hélène s'égare à côté de ses pompes, comme à chaque fois. Daniel la remet sur la voie, et ça la fait sourire. Tous un peu fatigués, déjà Nathalie bâille, et quelques-uns s'agacent. Marcel n'a pas pris son sac. Prévois en amont, Marcel. Arrivant au village, il voit Pascal au bistrot. Il s'assoit en terrasse. Discutant de leur vie, Anne se raconte un peu. Jackie, je l'indiffère. Il parle toujours à Jean-Luc. Elle croit que Jean-Luc la hait. Et le tien d'Olivier, mais ça étonne Pierre. Tu sais bien qu'Olivier n'est pas fort pour les sentiments compliqués. Elle en parlait hier à Patricia, mais souvent Patricia casse. Elle a quitté Michel parce qu'il picolit. Allez, venez chez moi, on fait des crêpes. C'est David qui propose. Anne sourit. D'accord, mais pas toi, tu fais toujours des grumeaux. Ils s'assoient tous et c'est joyeux. La farine, Bernard la porte. David dit « Je vous signale qu'il y a un grumeau. » Ce n'est pas grave, Julien le perce. Jean-Jacques, debout, retourne les crêpes. Bientôt le matin se lève sur les toits. Besoin de rien, envie de quoi? Voilà. Et on arrive aux 2 derniers poèmes de ce soir et du recueil. Qui se rappellera les guinguettes de Marne et les racontera d'un passé qui s'acharne avant d'être vaincu? Qui dira l'importance d'une simple rengaine, une fille abordée dans un bal, petit bal? Un garçon lui sourit, ballotté lui aussi, déjà le point commun d'un destin distendu, dans le balancement des corps et des accordéons. Qui se rappellera les guinguettes de Marne, un nouveau patrimoine sur des photos jaunies, et les chanteurs des rues, les boléros, les valses, souvent jaunes ou bleus, et la douceur des slows qui ne seront jamais désuets. Les petites histoires de 3 minutes 30 du peuple de Paris ou d'un peu à côté, le malheur il l'avait connu, et la vie avant tout, la vie qui fredonnait. Qui dira l'importance des chansons populaires, inventant un moment, un amant, une amante, leur air universel, et ce qu'elle disait du temps chassant les belles et les chanteurs des rues. Et enfin, tant que je tiens debout, je marche. Tant que je suis vivant, je tourne autour de l'idée du bonheur en pensant que je la dessine. Tant que je tiens debout, j'ai peur d'avoir inventé des mirages et d'avoir cru en Mélusine. Je protège mes illusions qui serviront un jour ou l'autre à ceux qui les retrouveront. Tant que je tiens debout, je tente de ne pas plier, tomber, et de laisser la porte ouverte à l'inattendu, aux étoiles, au retour de rêves si mal oubliés. Tant que je tiens debout, j'essaie de maîtriser les heures imbéciles qui m'échappent. Il y a longtemps que je ne perds plus mon temps. J'ai tôt passé l'âge pour ça. Tant que je tiens debout, j'écoute un peu de la marche du monde, et je mets à distance les semeurs de petits chaos qui se nourrissent de l'écume. Tant que je tiens debout, je me dis pourvu que ça dure, et je regarde, j'aime, j'écris. Voilà, merci à tous, merci beaucoup d'avoir été présents pour cette nouvelle lecture. Le recueil, si vous souhaitez vous le procurer, s'intitule Une éternité provisoire, évidemment, il se trouve en librairie ou en tout cas sur commande pour les libraires qui n'auraient pas la bonne idée d'avoir de la poésie. Une éternité provisoire aux éditions Unicité, dans une collection qui s'intitule Le vrai lieu et qui est dirigée par la poète Laurence Bouvet. Passez une bonne soirée et à bientôt. Au revoir, merci.